tekrar tekrar anlatıyorum. Uyku apnesi bizim için çok önemli. Uyku apnesi ne demek? Uykuda nefesini tuttuğun için kandaki oksijen değerlerinin düşmesi demek. Kandaki oksijen değeri düşerse ne olur? Beslenme bozulur, değil mi? Evet. Beyine oksijen lazım en çok. Beyin de der ki kalbe, bana oksijen lazım. Kalp de bu emre uyar. Ya hızlı çarpar, ya kan basıncını yükseltir. Bu defa da kendi de zorlanır. Kendi kası zorlanır, koronerler zorlanır, tansiyonun yükselir. Bizim uyku apnesindeki amacımız horladığınız için eşinizi, ailenizi rahatsız etmeniz değil aslında. Bu uyku apnesinin sizin vücudunuza vermiş olduğu zarar. Dolayısıyla derin uykuya geçemediğiniz için sabah yorgunluğu, gün içinde uyku hali, sabahları baş ağrısı, gün içinde uyuklama, uyku hali, televizyon seyrederken uykuya erken dalma, oturduğunuz yerde uyuklama, araba sürerken uzun yolda içinizin geçmesi. Bunlar hep aslında uyku apnesinin sizin gündelik yaşantınıza etkisi. Evet. Bunların haricinde de bu yaşta tansiyon ilacı kullanıyorsunuz. Belki koronerlerle ilgili sıkıntılar, erken yaşta prostat, erken yaşta göz tansiyonu, hepsi bu uyku apnesiyle bağlantılı hastalıklar, rahatsızlıklar. O yüzden tedavi etmek zorundayız. 3 yıl önce uyku testine girmiş ve uyku testi sonucuna göre de cihaz önerilmiş. Ama arkadaşı, o cihaz kullanılmaz demiş, kullanmamışsınız. Şimdi bu hastalığın iki tedavisi var genel anlamda. Evet. Cerrahi tedaviler, cerrahi dışı tedaviler. Yani ameliyatla olan tedaviler. Her hastaya ameliyat uygun değil. Ameliyat uygun olmayan hastalarda ağır uyku apnesi varsa tedavi maske tedavisi. Bunu nasıl anlıyoruz? Sizin ameliyata uygun olup olmadığınızı nasıl anlıyoruz? Bir, size ameliyatı anlatıyoruz bir kere. Ameliyatla ilgili bir fobiniz olabilir, bir başka. Ama tıbbi kriterler de çok önemli. Sizdeki horlama ve uyku apnesinin nedeni burundan kaynaklanmıyor. Burnunuz gayet iyi. Bizim için önemli olan yer neresi? Acaba sorun damak bölgesinde mi? Yani küçük dil, damak, bademciğin olduğu orta tabakada mı? Ya da sizin büyük dil yapınız, boyun gıdık yapınız ve dil kökünüzde mi? Dil kökündeyse, yani en alttaysa o bölgenin cerrahisi, o bölgeyle ilgili yapılabilecek cerrahi işlemler hastalar için çok zor, çok zorlu. Çok şartları zorlamış oluyoruz. O yüzden genel